Ha, tagak badiri batua. Sia nan tagak, sia nan badiri, sia nan batua. Ha, sia nan tagak, Mak? Ha? Nan tagak tubuah nan kasa. Konyo, nyo tagaknyo. Nan badiri tubuah nan aluih. Di dalam tu nan badiri, dek badiri di dalam mangkonyo tagak tubuah nan kasa. Mangarik sangka, mangarik buruang, mangarik sangka. Antok buruang, antok sangka. Buruang tabang, sangka lah tingga. Jadi, bah, tagak tubuah nan kasa, badiri tubuah nan batin. Dek badiri tubuah nan batin, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, mangko tagaklah tubuah nan kasa. Ane batua. Iktikad dan makrifat awak. Nah, itu nah. Nan tagak tubuah nan kasa, nan badiri tubuah nan aluih, nan batua iktikad dan makrifat kito kapado Allah. Ah, tu nan tagak di batua lima. Ayo batua iktikad awak, yo batua lo makrifat awak tadi. Baa nan iktikad? Iktikad ko kito banaan nan sumbayangkan dan kito banaan di dalam ati awak nan sumbayang itu adalah sifat Allah nan tujuah. Ya nah? Kan di dalam zat sumbayang, sifat sumbayang, hakikat sumbayang, buah sumbayang, nan manyambah, nan disambah, nan dipersambahkan, tampek manyambah. Jadi nan tagak di batu ko, dek putuih awak kaji nan apan ko ka. Katiko angkat takbir tadi, tagak di batu, indak condong ka muko, indak condong ka balakang, indak condong ka kiri, indak condong ka kida. Ah, tagak tubuah nan kasa, badiri Muhammad, batua iktikad dan makrifat awak. Ah, iktikad dan makrifat awak tadi, yang manyambah itu adalah si ujub am. Aratinyo ujub am itu sipaik Allah nan tujuah. Mano nan tujuah? Hayat, ilmu, kodrat, iradat, sama, basar, kalam. Ikolah yang manyambah sacaro iktikad dan makrifat. Nah. Nan kato 18 rukun syarat sumbayang, ya. Kubua takanduang dek rukun 13. Mano nan 13? Nan partamo, niaik. Nan kaduo, tagak badiri batua. Nan katigo, takbiratul ihram. Nan kaampek, mambaco Al-Fatihah. Nan kalimo, rukuak. Nan kaanam, i'tidal. Nan katujuah, sujuik. Nan kasalapan, duduak antaro duo sujuik. Nan kasambilan, duduak yang kamudian. Nan ka-10, tasyahud. Nan ka-11, salawek ateh Nabi. Ka-12, salam yang partamo. Nan ka-13, tertib, aratinyo mantertibkan sagalo rukun dan syarat. Nan takanduang dek rukun 13. Mano nan 13? Nan partamo, niat. Apo nan niat itu? Qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi. Manyangajo sasuatu basarato mampabueknyo. Itulah surah patang nak. Jadi, nan niat itu, undang-undangnyo manyangajo sasuatu basarato mampabueknyo. Sarantak takabia jo perbuatan. Takabia jatuah, niat pun salasai. Ha, tu yang dikatokan niat. Baramulo syarat niat itu tujuah. Manyo nan tujuah? Nan partamo, niat itu di dalam hati. Jadi nan niat itu di dalam hati lataknyo. Kalau lah kalua, ndak niat namonyo lai lah. Yo ndak? Ha, iyo di dalam hati talatak niat tu tadi. Nan kaduo, Islam. Ha, iyo urang Islam lo nyo nan ka malaksanakan sumbayang tu nyo. Nan ka baniat sumbayang tu urang Islam lo nyo. Kalau urang ndak beragama Islam, tantunyo indak akan berniat untuk malaksanakan solat dah. Yo ndak? Sebab nan solat tu cuma urang Islam nyo. Nah, agamo-agamo lain tu, sumbayang tu lain tu caronyo nak. Ndak cukuik kito sumbayang limo wakatu lo. Babeda lo caronyo dinyo. Nan katigo, mumaiz. Mumaiz ko, yaitunyo lah bisa mambedakan antaro buruak jo nan elok, sah jo batal, sunaik paradu, rukun jo saraik, lah tabedanyo, ko lah mumaiz urang nyo. Sudah tu, nan ka lai? Nan kaampek, nan kaampek berakal. Ya, jadi nan mumaiz jo berakal ko, nyo ampia-ampia samo nyo, Mak. Baligh berakal, mumaiz berakal, tu ampia-ampia samo je. Bacaannyo sajo yang berbeda. Satu. Nan kalimo, mambedakan ada dan koda. Jadi, syarat niat tu, yaitunyo tabeda dek awak sumbayang ko nan ma nan ada, nan ma nan koda. Nan ada aratinyo sumbayang yang hadir. Contoh sumbayang asa tadi tu, nan awak karajoan tadi tu ada namonyo, yang hadir. Kalau nan koda, bang, sumbayang nan lah tatingga di awak. Baiak awak takalok, baiak awak lupo, baiak awak sangajo maninggaannyo. Nah, tu namonyo awak lah mangkoda namonyo. Di sumbayang ko mangkoda, yaitunyo sumbayang yang ketinggalan, disengajo ataupun tidak disengajo, lupo ataupun awak takalok, itu wajib kito mangkoda solat awak. Mangkonyo niat, syarat daripado niat tu, awak mambezakan antaro koda dengan ada. Ya. Koda dan ada, ya. Sudah tu? Nan kaanam, niat di dalam ati basarato tagak badiri batua. Di nan niat tadi tu awak mamasangnyo di dalam ati wakatu takabiratul ihram. Niat itu di dalam ati wakatu takabiratul ihram. Sudah tu nan katujuah, indak buliah bapindah niat. Ha, kalau bapindah niat, awak bata sumbayang awak mah. Ah, contohnyo, nan bapindah niat tu ado ndak tajadi di amak-amak? Bapindah niat tu awak. Pasti ado. Ado tu. Contohnyo, kadang-kadang awak sumbayang luhua taraso sumbayang asar. Atau sumbayang asar taraso sumbayang luhua. Ah, parasaan awak, awak sumbayang luhua, kironyo sumbayang asar. Ha, kadang-kadang kan do awak dek sibuk karajo atau awak dek jago lalok, alun stabil pangana awak lai. Awak lalok siang, eh. Oh, biasa. Di ari paneh badantang mereka, parasaan awak luhua ari, kan. Awak lah sumbayang luhua, usali awak. Niat awak sumbayang luhua, padohal awak sumbayang asar. Itu namonyo bapindah niat awak. Ah, ndak sah sumbayang awak tu lah. Awak putuihkan solat awak, awak ulang baliak, yaitunyo angkat takbir, kito ulang baniat baliak. Sebab nan niat tu tadi, innamal a'malu binniyat. Hanya sesungguhnya niat itu, hanya sesungguhnyo tiok-tiok amal itu adalah dengan niat. Ha, niat nan ditanyonyo. Niat kunci rahasionyo di dalam kito beribadah. Dan niaik tu hanyo kito jo Allah sajo nan tahunyo. Urang lain ndak pernah tahu dengan niaik awak tadi tu. Ya ndak? Baniaik awak manyambuni yatim, awak jo Allah nan tahunyo. Baniaik awak mandoa di kuburan urang kiramaik, awak yang tahunyo. Baniaik umpamonyo kok dapek razaki luluih anak awak sakolah, ha, awak pasang niaik, kok mandoa bagai gak surang urang siak. Ah, tu adalah niaik tu kito dengan Allah sajo yang tahu. Ah, tu makonyo innamal a'malu binniyat, hanya sesungguhnyo tiok-tiok amal itu adalah dengan niat. Ah, lah salasai niaik tu. Sudah tu nan kaduo lai, tagak badiri batua. Bapo nan tagak badiri batua itu? Yaitunyo dikarajokan wakatu sumbayang di dalam tagak badiri batua. Baramulo saraik tagak badiri batua itu satu saja, yaitunyo indak condong ka muko, indak condong ka balakang, indak condong ka kiri, indak condong ka kanan. Ayo luruih awak tu, ah. Kalau condong awak ka muko mereko, berarti saraik dari tagak badiri batua tu lah salah. Atau namo deko ka balakang, atau namo deko awak, terkecuali memang yo keadaan awak. Umpamonyo pungguang awak tu memang lah malaua. Atau umpamonyo mungkuak tu sakik pinggang awak tu, model kok sumbayang. Nah. Ha. Pokoknyo adolah suatu uzur di dalam tubuh awak ko tadi, sahinggonyo ndak seperti itu kito tagak badiri batua. Jadi, tagak badiri batua. Satu pekerjaan, tigo ucapannyo, tagak badiri batua. Tagak, badiri, batua. Sia nan tagak, sia nan badiri, sia nan batua. Ha. Kan tigo tu. Ha? Ah, tu kan lah keadaan. Amak umpamo kan ado urang padusi ko, urang laki-laki pun ado namo deko pungguangnyo. Lah umua lah gaek kan, memang lah pungguangnyo tu bungkuak. Ndak bisa lai, lah memang. Ah, tu buliah tu. Itulah. Lah uzur namonyo. Ha, buliahnyo modekonyo tagak badiri batua kan? Karena kondisi tubuhnya yang seperti itu. Nah, tagak badiri batua. Sia nan tagak, sia nan badiri, sia nan batua. Ha, sia nan tagak, Mak? Ha? Nan tagak tubuah nan kasa. Konyo, yo tagaknyo. Nan badiri tubuah nan aluih. Di dalam tu nan badiri, dek badiri di dalam mangkonyo tagak tubuah nan kasa. Mangarik sangka, mangarik buruang, mangarik sangka. Antok buruang, antok sangka. Buruang tabang, sangka lah tingga. Jadi, bah, tagak tubuah nan kasa, badiri tubuah nan batin. Dek badiri tubuah nan batin, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, mangko tagaklah tubuah nan kasa. Nan batua sia? A nan batua? Iktikad dan makrifat awak. Nah, itu nah. Nan tagak tubuah nan kasa, nan badiri tubuah nan aluih, nan batua iktikad dan makrifat kito kapado Allah. Ah, tu nan tagak di batua lima. Ayo batua iktikad awak, yo batua lo makrifat awak tadi. Baa nan iktikad? Iktikad ko kito banaan nan sumbayang tu adalah tubuah, Mak. Awak iktikadkan dan kito banaan di dalam ati awak, nan sumbayang itu adalah sifat Allah nan tujuah. Ya nak? Kan di dalam martabat sumbayang mah. Zat sumbayang, sifat sumbayang, hakikat sumbayang, buah sumbayang, nan manyambah, nan disambah, tampek manyambah, nan dipersambahkan. Ya. Zat sumbayang, sifat sumbayang, hakikat sumbayang, buah sumbayang, nan manyambah, nan disambah, nan dipersambahkan, tampek manyambah. Adi nan tagak di batu ko, dia putih wak kaji nan apan ko ka. Katiko angkat takbir tadi, tagak di batu, indak condong ka muko, indak condong ka balakang, indak condong ka kiri, indak condong ka kida. Ah, tagak tubuah nan kasa, badiri Muhammad, batuak iktikad dan makrifat awak. Ah, iktikad dan makrifat awak tadi, yang manyambah itu adalah si ujub am. Aratinyo ujub am itu, sipaik Allah nan tujuah. Mano nan tujuah? Hayat, ilmu, kodrat, iradat, sama, basar, kalam. Ikolah yang manyambah sacaro iktikad dan makrifat awak. Jadi, kalau sumbayang mamak, itu iktikad dan makrifat awak. Nan manyambah tu adalah si ujub am, sipaik Allah nan tujuah. Sia nan disambahnyo? Si ujud muhad. Aratinyo ujud muhad itu zat Allah yang laisa kamislihi syai'un. Tiada seumpamanya Allah sesuatu juo. Ako nan disambahnyo di sipaiknyo tadi. Akolah sifat yang manyambah zat. Antaro zat dengan sifat indak bapisah. Di ma ado zat, di sinan ado sifatnyo. Di mano ado sifatnyo, di sinan pulo ado zatnyo. Antaro zat dengan sifat tu inyo ndak berpisah doh. Ha, mangkonyo dalam iktikad dan makrifat awak, katiko awak lah angkat takbir, tagak badiri batua, mangko iktikad awak tu nan manyambah tu adalah sifat Allah nan tujuah. Ah, tu lah boneh sumbayang awak tu. Tu lah baisi sumbayang awak tu. Sacaro kajian urang tasawuf. Tapi kalau menurut hukum fikih dan syariat, oh, lah ancak sajo bacaan awak, lah elok-elok rukuak tagak awak, takbir awak tu lah samparono, niat awak tu lah samparono sacaro hukum fikih, itulah sah solat awak. Cuman nan labiah ancaknyo, baa, sumbayang tu tadi yo ado syariatnyo, ado hakikatnyo, ado makrifatnyo. Ah, baru taraso endahnyo dan nikmatnyo kito dalam manyambah Allah. Kalau lah seperti itu duduaknyo kito sumbayang tadi. Ya, Mak? Alah, mari tu, Mak, Mak, bawa tu. Ha? Alah tibo paham awak di situ katiko kito solat. Ah, yo, kito tu bansu-bansu aja, nak. Ah, silanyo, namonyo awak mancari Tuhan ko tadi, langsung kito praktekkan dengan ibadah, itu kan adalah suatu pekerjaan yang sangat sulit. Ha, itu para-para wali, ulama-ulama yang ikhlas, yang bisa mancarinyo sampai ke tempat itu. Ha, nan kito ko berusaha pulo agar awak tibo lo di tempat yang seperti itu. Ya nak? Walaupun awak indak ulama, walaupun kito tidak aulia Allah, mudah-mudahan kito bisa tibo bermakrifat dan beriktikad seperti itu. Yang manyambah itu adalah sifat Allah sendiri, yang disambahnyo adalah Allah itu sendiri. Ya, Mak? Ha, itulah rindu awak, kalau mak itu, Mak, rindu awak dari waktu ke waktu sumbayang. Ha, sebab manunggu waktu solat tu adalah menutupi kito daripado doso. Jadi tunggu wakatu sumbayang tu, Mak, tatutuik awak daripado sagalo doso. Amin. Doso awak banyak. Ya nak? Ndak amak-amak sajo doh, ambo pun banyak doso ambo. Ambo buya tuanku kecek urang, ndak badoso ka ambo, banyak doso ambo. Ha, mangkonyo awak untuak manutuik doso awak tadi, kito nanti waktu solat. Ha, luhua masuak umpamonyo 12.30, jam 2 lai saparampek awak lah mulai bajikir-jikir dalam musajik. Asar masuak 3:30, pukul 3 lewat saparampek, awak lah siap baudu, awak lah zikir, bersalawat, manunggu-nunggu waktu solat masuak. Subuah jam 5, 4:30 awak lah mulai menunggu waktu solat. Ikolah menanti solat sesudah waktu solat adalah menutupi kito dari doso. tatutuik awak dari doso. Yo, Mak? Lai amuah Mak tatutuik dari doso? Alah indak, eh? Doso banyak, mah. Yo, kini awak nan rajin ka musajik kan, yo. Dulu ah kajo awak. Tantaha, yo, nak? Alah banyak karajo awak tu nan salah, yang dimurkai oleh Allah. Ha, di ujuang-ujuang umua awak tingga saketek, mungkin lah 60 barangkali umua kito. Ha, di wakatu ari ka sanjo, sarimah siso iduik, bak kato urang tuo-tuo, kito lah manghadapkan diri kapado Allah. Awak lah mancari Allah, awak lah pergi menemui Allah. Inni zahibun ilallah, aku orang pergi menemui Allah. Ha, kito ansua-ansua maduduak-duduak paham awak. Yo, kito kaji-kaji, awak pelajari ilmu tasawuf, yo, awak duduan bana sia nan diri awak nan sabananyo. Ha, di datiak-datiak angok awak ka tabang, mangko duduak paham awak di sinan, insya Allah, mak, iman kito ndak tangga manjalang kito ka mati. Kalau ndak tangga iman awak manjalang ka mati, mak, insya Allah sarugo lah mananti awak. Tapi kok nyampang lapeh iman kito, tingga iman awak di ateh dunia, awak pulang manemui Allah, iman awak lapeh, mangko narako lah mananti awak. Ah, mangkonyo kito mangaji nan bantuak iko. Sabab mangaji-mangaji nan bantuak iko, mak, adalah sabanyak ko tampek yang Allah sediakan di permukaan bumi. Sangaik sambuahnyo lokasi di ateh dunia ko yang Allah buek. Nan paliang mulia, nan paliang rancak adalah tampek, tempat-tempat urang yang sadang manuntut ilmu. Majelis taklim namonyo. Jadi awak ko kini ko majelis taklim namonyo. Akan melimpahlah rahmat di tampek-tampek orang yang manuntut ilmu. Maota-ota kaji, mancari-cari paham, manduduak-duduakan diri awak, tu akan mancucurlah rahmat di awak. Walaupun awak alun dapek kaji di awak lai, cuman nan rahmat tu lah mancucur di awak. Sangaik banyaknyo rahmat yang melimpah di sekeliling orang-orang yang sadang manuntut ilmu. Nah, mangkonyo awak taruih maadoan pangajian, walaupun hanyo saketek, awak ndak ukuran urang banyak doh. Yo nak? Sado bareh, sado ditanak, sado datang kito mangaji. Ha, yang pokok sakali 15 ari, kito maluangkan waktu untuak maulang-ulang kaji awak. Kok sakik tu ka baa lai nak? Ya, Mak? Kok batua-batua awak panek pinggang tu ka baa lai nak, sato tu bia tu akan. Ya, mangaji ko yo rintangnyo barek. Lah ujan ari sangenek lah patah ati. Mako mujua di siang jo mangajinyo, Mak. Kok malam antahlah nyo. Antahlah nyo. Iyo, batuak lah barangkuang, ai. Banyaklah persoalannyo. Kalau lah malam tu lagi. Ari siang tu kadang-kadang lai agak cilak juo sikit, yo nak? Eh, Mak? Ha, jadi itu nan tagak badiri batua tadi, ya. Ha, sampurnoan tagak awak tadi. Dah tu alai. Takbiratul ihram. Apo nan takbiratul ihram itu? Yaitunyo mambaco Allahu Akbar di dalam tagak badiri batua. Ha, tu, Allahu Akbar. Tu takbiratul ihram namonyo tu. Bara mulo saraik takbiratul ihram tadi? Bara banyak, Mak? 12 banyak. Bayangkan lah. Dengan mangucapkan Allahu Akbar. Niaik tapasang, saraiknyo takbiratul ihram tu 12 lo banyaknyo. Mano nan 12? Nan partamo, mamaliaro urufnyo. Urufnyo jan batuka. Allah, yo taba lidah, nak Allah, nak Allahu Akbar. Mano dah? Urang nyo lamba tabuang Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah, kok telo tu ka baa? Itulah samo lah. Mano tadi mah? Iyo. Ya, kalau umpamonyo ado yang bermasalah, tu ado uzur namonyo. Allah. Ha, tu mamaliaro huruf awak namonyo. Nan kaduo, mamaliaro kalimahnyo. Yo, kalimahnyo, tu kalau nak ngarti mak kalimah tu, tu kami-kami mangaji di pesantren tu. Makanya kami mangaji di surau. Ah, kalimahnyo, isim, huruf, fi'il. Ha, tu kan. Apo kalimahnyo Allahu? Ha, tu kan. Ha, ka manjago kalimahnyo itulah awak tadi. Sudah tu alai, manjago barisnyo. Jan sampai barisnyo batuka lo di awak. Sudah tu alai. Manjago i'rabnyo. Ha, i'rab tu juo mangaji nahwu saraf awak. Sacaro hukum nahwu saraf. Ndak lo ka mangarati mah tu. Ah, i'rabnyo ko. Ha, tu kan nak ka mangaji di pesantren tu. Ha, lah tu alai. Manjago tajwidnyo. Ha, tajwidnyo jan sampai lah salah. Batuka lo hurufnyo di awak beko. Ha, ko seandainyo awak langga, hurufnyo ndak tapaliaro di awak, kalimahnyo ndak tapaliaro di awak, oh, tajwidnyo ndak tapaliaro di awak, i'rabnyo ndak tapaliaro di awak, barisnyo pun juo ndak tapaliaro di awak, barati bata takbiratul ihram awak tadi. Nah, tu alai. Bara tu? Limo tu, nyo duo lai, ah. Nah, tu alai. Ha? Tagak badiri batua, sarato takbiratul ihram. Ayo tagak awak mandiri kuluma. Sampurnoan tagak awak tadi tu baru kito takbir lai. Allahu Akbar. Nah, tu mangkonyo sumbayang ko, Mak, masuak awak basarato arok, kalua basarato takuik. Jadi sumbayang ko, masuak awak basarato arok, kalua basarato takuik. Bagus ini mamak deh. Bagus sikit yo. Ka sumbayang awak masuak basarato takuik. Eh, arok. Ha. Masuak awak basarato arok, kalua basarato takuik. Apo mukasuiknyo? Katiko awak akan sumbayang, yo arok awak sumbayang, wong. Arok ni tantu dah, Mak. Bana arok ko? Arok, arok bangecek ni arok, ya. Sumbangai banyak arok. Ha, ni yo arok natinyo. Atau durian kau jatuah tu arok, durian kau kacapek jatuah. Ha, ni arok awak ka sumbayang. Karena kita akan menemui Allah, awak akan berbicara dengan Allah. Jadi, nan sumbayang ko adalah, dalam sumbayang ko namonyo makam mi'raj, makam tawajuah, makam tahmid, makam munajat. Ampek, Mak. Makam mi'raj dulu. Di ma lataknyo makam mi'raj ko tadi? Katiko kito maangkat takbir, Allah, lah mi'raj tu. Mi'raj itu aratinyo naik manemui Allah. Allahu Akbar. Ilang pandangan ka dunia, lanyap pandangan kapado tubuah. Nyato kito mangingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, tu mi'raj awak namonyo. As-salatu mi'raj urang mukmin. Sumbayang tu adalah mi'rajnyo urang mukmin. Mi'rajnyo manemui Allah. Sudah tu nan kaduo, makam tawajuah. Di ma lataknyo? Katiko kito mambaco, "Inni wajjahtu wajhiya." Tawajuah tu aratinyo manghadapkan diri kapado Allah. Katiko awak lah sudah takbir, langsuang "Inni wajjahtu", kito lah manghadapkan diri kito kapado Allah. Satu hal lain. Makam tahmid, puji mamuji. Di ma lataknyo? Ha, sakatiko kito mambaco Al-Fatihah. Wak puji Allah. Yo ndak? Sudah tu, terakhir lai. Makam munajat. Di ma lataknyo? Ha, katiko awak mambaco At-tahiyatul mubarakatu shalawatut thayyibatu lillah. Itulah munajat awak tu. Lah babisiak-bisiak. Ha, di nan munajat ko artinyo berbisik-bisik antara seorang hamba dengan Allah. Antaro Muhammad dengan Allah, antaro sifat dengan zatnyo lah babisiak-bisiak. Ha, tu ah. Jadi ya, menemui Allah tu yo arok awak. Menghadapkan diri awak kapado Allah tu arok sangaik awak. Ha, tu mangkonyo sumbayang ko masuak basarato arok, kalua basarato takuik. Baa nan takuik awak kalua? Takuik awak sumbayang awak ko ndak sampurno. Bacaan ko ndak barasiah, rukuk tagak ko ndak sampurno, ndak tabawok rukun jo syaratnyo, ndak ditarimo-Nyo sumbayang awak dek Allah doh. Ako nan awak takuikan. Ah, mangkonyo awak ka kalua sumbayang takuik awak. Ka salam tu awak tibo parasaan takuik awak. Sabalum mamacokan "Assalamualaikum warahmatullah", gamang tibo, cameh pun datang. Takuik awak. A nan ditakuti dek awak, ko ndak ditarimo-Nyo sumbayang awak dek Allah. Sabab sumbayang tu, sumbayang awak ko, Mak, apabilo awak sudah malaksanakan solat, nah, solat awak ko kan naiak diangkuik dek malaikat ko. Dibaok dek malaikat ka ateh ko. Tibo di pintu langik ditanyo, "Sumbayang siapa yang mangarjakan?" kato panjago langik. Tu urangnyo an. Dipareso sumbayang ko. Di malaikat di ateh langik, pintu langik partamo. Cungko sumbayang asa tadi mah tu, ah. Ah, pareso dek. Takbirnyo baa. Fatihahnyo lai salasai. Rukuaknyo. Pokoknyo dipareso, seandainyo ndak salasai sumbayang ko, nan kato panjago langik, "Wahai malaikat, sumbayang ko ndak sampurno doh, bahkan banyak kurangnyo, banyak caceknyo. Antaan ka si pambueknyo baliak." "Sia urang nan mangarajoan sumbayang ko?" kato malaikat, "Lacuikan ka mukonyo baliak." Sumbarangnyo maambiak sumbayang, untuak alah gunonyo, balalai-lalainyo, kancang-kancang, barang ka sudah capek sudah jo. Ndak amuah tu lah tarimo ko, lacuikan ka urang tu baliak. Mangkonyo mak dalam doa, doa awak, doanyo di dalam sumbayang, masudah sumbayang, "Ya Allah, tarimolah sumbayang aku, rukuk aku, sujuik aku, duduak aku, rukuk aku, ai, takbir aku," kan doanyo mah. "Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qiraatina wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tadarruana wa takassuana wa ta'amulata min taksirana ya Allah ya rabbal alamin." Itu doa awak tu. Ya Allah, tarimolah sumbayang kami, rukuk kami, sujuik kami, kiraat kami, bacaan kami, duduak kami, kusuak kami, dan jangan Engkau lemparkan, ya Allah, nan sumbayang ko ka wajah kami. Jan dilacuikan sumbayang ko ka wajah kami baliak. Ah, mangkonyo kadang-kadang urang yang solat, karano sumbayang ko banyak yang ndak diterimo oleh Allah, Allah lacuikkanlah sumbayang ko ka mukonyo. Sahinggonyo wajahnyo ko ndak berseri doh. Inyo lai sumbayang, tapi wajahnyo ndak bersih, wajahnyo ndak jilah doh. Patando sumbayangnyo kadok ndak salasai, Allah lacuikan ka inyo baliak sumbayang tadi. Malah ka barek nini na, nyo mak-mak. Sumbayang ko, ah. Itu mangkonyo sapuno minimal bacaan walai-elokan. Urang kancang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Tagarianyo. Kuat kancang. Iktidal kancang. Mamaco subhanallah azim kan subhanallah azim. Ndak jaleh dah. Subhanallah azim. Amin. Ndak jaleh ujuang pangka baco. Ah, tergagah-gagah awak, tergesa-gesa awak. Ah, sudah sumbayang ko, mak, dibaok dek malaikat. Tibo di pintu langik, dipareso sumbayang ko di pintu. Main sumbayang ko, mak. Sumbayang urang, sumbayang awak jo, urang kampuang apalah banyak teka tu sumbayang. Kadang-kadang sumbayang tu hanyo sakadar maambiak utang sajo. Baa nan ka capek sudah jo. Ah, beko dilacuikan solat tu ka awak baliak. Banyak, bara banyaknyo urang-urang sumbayang. Nan sumbayangnyo tadi tu ndak sampurno, dilacuikan ka mukonyo baliak. Mambekas. Mambekas, mak. Iyo ndak? Iyo. Nah, kalau memang konyo urang sumbayang, pialah undang-undang. Layang-layang tabang malayang, enggok di rantiang si kayu jati. Itu eloknyo urang sumbayang, mungko jilah hatinyo suci. Ni kalau urang sumbayang ko mungkonyo jilah hatinyo suci. Sumbayang nan baa? Tantu sumbayangnyo nan cukuik sampurno. Nan lai jaleh duduak tagak sumbayang tadi tu dinyo. Ayolah mungkonyo jilah hatinyo suci. Sanang urang mancaliak wajahnyo. Akolah mamak. Ako nan artinyo sumbayang tadi, masuak basarato arok, kalua basarato takuik. Ah, ko dapek yo awak ka salam lai, tibo parasaan takuik awak, ndeh, ko ndak tarimo sumbayang tu nan lah, walah kagak yo. Ah, mangkonyo ado lo para-para ulama mangatokan, Mak, setelah awak salam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Lansuang awak mambaco istighfar sakali. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Baa mangko baco istighfar awak pado awak sudah sumbayang, mah. Biasonyo awak baco istighfar tu kan ado musibah, nah. Ado umpamonyo ko mambuek doso awak, pasti astagfirullah awak baco. Tapi dalam kenyataannyo sudah sumbayang, baa ko astagfirullah nan awak baco? Otomatis lidah awak mangecek mah, ndak ado urang nan manyuruah doh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma antas salam. Lansuang awak mambaco istighfar, padohal sudah mambuek sumbayang awak mah. Biasonyo urang mambaco istighfar tu urang sasudah mambuek doso. Ya. Sudah mambuek doso, pasti astagfirullah, astagfirullah, doso nan buek, ah. Sudah munjiang urang, astagfirullah, tasabuik sano di sana. Astagfirullah, ya nak? Astagfirullah deh. Bia sidi tapunjiang nan tadi. Astagfirullah. Astagfirullah. Tapi lah sumbayang, baa mangko istighfar lah awak. Ah, mangkonyo para ulama ado yang bapandapek, setelah kito mangucapkan salam ka kanan dan ka kiri, awak mandoa kapado Allah dalam ati awak. Ah, doa awak, awak banan pokok padang ka Allah. Ya Allah, ya Tuhan, mode tu pandai ambo sumbayangnyo, ya Allah. Lah bausaho ambo semaksimal mungkin. Kok kaji lah ambo palajari, lah ambo tuntuik kaji ka guru. Cuman takah tu pandai ambonyo, ya Allah. Banyak juo dunia takana dalam sumbayang tadi di ambo. Banyak yo ambo tergesa-gesa mambaco bacaan-bacaan dan qiraat. Ah, ya Allah, tarimo juo lah sumbayang ambo, ya Allah. Takah tu pandai ambonyo, ya Allah. Ado ulama manganjurkan bantuak itu tu, Mak. Dibanan pokok padang awak ka Allah. Karano memang iyo alun sempurna solat awak tu lai. Iyo ndak? Alah sempurna sumbayang awak, Mak? Alun ngini. Walaupun awak lah mangaji kini, alun sempurna sumbayang awak lai. Tamasuak ambo sandiri. Ambo nan alun sampurno juo sumbayang ambo ni, Mak. Cuman kito bausaho, mudah-mudahan kito tibo di kesempurnaan solat yang dituntuik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Mak? Jadi sudah salam tu apa tu ka baco tu? Hah? Sudah salam tu. Yo, itu istighfar tu tetap tu, anjuran Nabi tu. Oh, anjuran. Ha, anjuran Nabi tu. Ha, tu tambah ciek doa sabalum baco istighfar, wak banan ka tu nan lalu. Oh, nan dulu. Dalam ati awak. Ya Allah, ya Tuhan, dek itu pandai ambonyo, ya Allah. Salamo sumbayang manyambah Angkau tadi, banyak juo dunia nan takana di ambo, bacaan ambo ndak cukuik sampurno, ya Allah. Itu pandai ambonyo. Tarimo juolah sumbayang ambo ko, ya Allah. Kok kurang tukuak juolah, kok lamah lawa juolah, kok sentiang bilai juo. Baru istighfar. Ah, baru istighfar lai. Baimamnyo kan awak sudah dalam atinyo, mandoa dalam ati seperti itu. Nak dalam mano, nak dibaco dah kan. Niat awak ni. Ah, iyo. Enak. Hai. Alai kaji tadi. Yaitunyo takbiratul ihram di dalam tagak badiri batua, ya. Sudah tu alai. Tidak boleh dipanjangkan takbirnyo. Takbirnyo ndak boleh dipanjang bana doh. Allahu Akbar. Ado urang talampau nah, Allahu Akbar. Nyobat. Ah, ndak buliah dipanjangkan takbirnyo. Indak buliah dipanjangkan. Ah? Hunyo. Yo. Jadi maranglah pokoknyo, nyo babaco bae katonyo. Ndak buliah dipanjangkan hunyo. Allahu. Allahu Akbar. Liek, tibo dulu manintiang panjang. Ndak lo buliah dipanjangan banyo. Itu nampak tadi. Allahu Akbar. Ndak buliah dipanjangan lai. Napa buah tu? Nah, sambilan. Indak buliah dipanjangkan banyo lai. Ndak buliah dipanjang hunyo. Sagalo sakalian takbiratul ihram, huruf takbiratul ihram itu hendaknya dibaca dengan lidah. Iyo, awak baco jo lidah andaknyo. Ndak buliah doh, anok-anok je. Heh. Lalu, bang. Dimakan ni. Dimakan ni tu, Mak. Ya. Ya. Amba mantap, Bu. Ah, tu ado. Ndak buliah, karena di rukun zikri. Rukun zikri tu adalah karajo lidah. Ah, takbir tu lidah bakarajonyo tu. Nah, tu alai. Andaknyo bacaan sagalo takbiratul ihram itu dibaca dengan lidah, ya nak? Buat kali dah. Nan kasabaleh, indak buliah didahulukan akbarnyo. Akbar tu huruf Allahu lai. Akbar Allahu. Eh, bagaimana tu, eh? Tak buliah latak mah. Ha, ndak buliah dahulukan akbarnyo. Hanyo Allahu Akbar. Tu nan kaduo baleh. Alai, Mak? Ha? Takana, Mak, alai? Ndak buliah mamanjangkan. Iyo. Ndak buliah didahulukan akbarnyo. Iyo. Kan santang tu ndak buliah didahulukan akbarnyo. Culang pangkal. Ah, lafadnyo Allahu Akbar, ya. Ah, Allahu Akbar. Ulang di pangkal, ya. Jadi, syarat takbiratul ihram itu 12. Nan partamo, mamaliaro hurufnyo. Nan kaduo, mamaliaro kalimahnyo. Nan katigo, mamaliaro barisnyo. Nan kaampek, mamaliaro i'rabnyo. Nan kalimo, mamaliaro tajwidnyo. Nan kaanam, tagak bari batua, basato mambaco takbiratul ihram. Nan katujuah, ndak buliah dipanjangkan takbirnyo, nan kasambilan, ndak buliah dipanjangkan hunyo, nan kasambilan, ndak buliah dipanjangkan banyo, nan ka-10, andaknyo sagalo huruf takbiratul ihram itu dibaca dengan lidah. Nan ka-11, lafadnyo Allahu Akbar. Nan ka-12, ndak buliah didahulukan akbarnyo. Ha, yo, pas. Ha, tu syarat daripado takbiratul ihram. Ha, yo payah kalau kito manu-manu, nak. Halo, assalamualaikum. Yo. Oh, Jumaik bisuak. Ah, yo, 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 insyaallah, jam bara, baik. Ah? Cak asarnyo cak sisa. Di Ripan ni ma, Kak? Ari Panateh. Ah, iyolah, iyolah. Oh, samo, samo Ngku, ah? Ah, di, salah ngko. Ko telepon juo bisuak, yo. Di musajik awak mah. Yo, di musajik, yo. Yo, masih guguak, yo, yo. Yo, Ngku. Yo. Agak lai. Mano lah, Mak? Nan kaampek lah, ya? Nan partamo niaik, nan kaduo tagak bari batua, nan katigo takabiratul ihram, nan kaampek mambaca Al-Fatihah. Bapo nan mambaco Al-Fatihah itu? Hah? Yaitunyo mambaco Al-Fatihah di dalam sumbayang. Bara mulo saraik mambaco Al-Fatihah? Salapan lo banyaknyo. Ma nyo salapan? Nan partamo manjago atau mamaliaro hurufnyo. Mamaliaro kalimahnyo. Mamaliaro barisnyo. Mamaliaro i'rabnyo. Mamaliaro tajwidnyo. Nan kaanam, mawalat, artinyo berturut-turut. Nan katujuah, tertib, aratinyo mendahulukan yang terdahulu, mengkudiankan yang kudian. Nan kasalapan, tadanga bacaan Al-Fatihahnyo. Ayo tadanga di talingo awak. Ha, tu saraik Al-Fatihah jo, Mak. Dijago lu urang tuo banyak, Mak. Al-Fatihah ko adalah nyawo daripado solat. Berarti kalau angok sumbayang Al-Fatihah ko, kalau Al-Fatihah ko ado yang katinggalan, hurufnyo batuka dek awak, tajwidnyo ndak lo barasiah dek awak, atau umpamonyo makhrajnyo ndak lo jaleh, otomatis bata Al-Fatihah awak. Kalau bata Al-Fatihah, otomatis sumbayang awak bata. Karano nan Al-Fatihah ko roh daripado solat, nyawo solat awak. Ha, tu mangko ndak buliah kancang baco Fatihah tu, tanang-tanang. Tingga jo tasydidnyo ciek doang tu bata. Atau batuka hurufnyo dek awak. Urang sirotol, urang siratal buek ke? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ha, buek, eh? Siratal ladzi. Alah, hamba mantap. Siratal. Imam ko jadi imam tu, Mak, ndak sumbarang juga, eh, dah. Ko kadang-kadang suruah imam nyo kaja ka mangko. Ah, tu ah. Ah, tu mangkonyo, Mak, untuak manjadi imam ko, Mak, labiah afdal urang yang ahli fikih dengan qori. Kalau ndak ado, ateh namo ndak ado, kan? Ah, kalau ateh namo ndak ado tu baa lai, tantu namo nan ado sajo lai. Jadi, jadi imam ko barek ko. Ha, kadang-kadang awak jadi imam, banyak paratian, kadang-kadang, ya Allah, barati ati maikuik di balakang. Jan makripatnyo nan ka kito kaji lai. Jan iktikadnyo lai nan ka kito kaji. Sacaro bacaan Al-Fatihahnyo sajo, alah ado kekhawatiran awak untuak maikuik. Ya, nah? Ya, kalau menurut fikih, seandainyo awak ragu dengan imam waktu sah solatnyo, buliah awak memutuskan solat. Ndak baa awak sumbayang surang. Ndak baa lah. Ya. Iyo, ndak anu awak dinyo doh, betul lah. Iyo. Iyo, ndak tatangguang. Berarti iyo ragu awak dinyo, Mak. Ragu, iyo. Dek bacanyo tadi. Iyo, dan ndak yakin awak ka maikuiknyo. Ah, ndak yakin awak mungkin dengan bacaannyo, atau nampak dek kainnyo banajis. Ha, tu kan buliah awak memutuskan untuk solat berjamaah awak sorang-sorang lai. Ndak mungkin diikuik. Ah, ndak mungkin diikuik lai, Bang. Nampak dek kainnyo kanai darah, umpamonyo kan, atau auratnyo tasingkok, atau memang bacaannyo tu memang ndak barasiah. Fatihah tu barasiah. Tak ado urang yang imam ni. Alhamdulillah.